Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola pen kahelo kilometer 15 Sarihuti pen ha Borlangso Borpung an kilometer 40 kahelo rat atum aning kipung chepaklangsi rat thurpak pen akeng pen vangsi Chokihola Mission Tiniali along an armu chejeng pen ase angtong kethe par-umplup anpin. Pini kachesong nangkok aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan panongsi Nilip Development Block BDO arideng along an pinpur alo pajirdamthu. Methang ahem pen lapu-an kahelo lapen arve kejang chemitmepin puvoiphit sitame charsi lun pen kachesong padoponlo. Athe pining pen ningkan 6 nerkep sose inglong ahavar kedo aningkan ningkan abatai batai lapen aphong aphong Sarihuti pen chenglok Borlangso, Borpung, Bithilangso, Karbi akhei lapen Rengma akhei atum arong kadokave rong 30 sose kadokave chelangpet pen sarpi sarpo riso nimso Karbi Rengma inglong ahavar kedo arat bang 400 sose arni arve charsi lunsi lapen ekeng pen vangsi armu chejengpon nangkoklo. Pini labangso armu chejeng pen chesongpon nangkok lake nelitum inglong ahavar kedo arat atum aphan nangkelang kepangkreve ajoinesi lason asai dengpon nangkoklo. Pini labangso peace demonstration rally kachesong along kachetongdun rong asar GB atum Mensing Ingti, Vophong Rongphar, Augustine Teron, Sarsing Rongphar, Robert Rengma, Jokhen Rengma lapen kepatirpipon atum Lovenson Terang, Vicky Ronghang, Divinson Bey, Panong Phangcho, Stevin Rongphar lapen Edward Ronghang atum helo. Lapen pinpur alo along jasemet kejongpon ke longle patta nanglong nangji. Prapjin pen Sarihuti, Borlangso lapen Borpung alongsi kachelang sub center avarsai long pemeji aphan, inglong ahavar along lo thanbang aphai papat nangji lapen lo kecharli avarsai mesen kedoji aphan. Nilip block asai hem pen chenglok Tarapung atovar an black topping atovar nangselam pinangji. Mobile phone network tower sompon nangji. Lapen prapjin pen Phonglangso alangroi parai harai kachekapji aphan RCC adalong nangkim pinangji pu jongpon. Lahai nelitum kejongpon ateng pen nangpapleng pipete non kevangji bangphu kilir ahut badu aphan ta vote jokji lapen lamchak pichot akam amo ave pusi pherangke athengno ningjepon. Lapen itum akemang aputhak nelitum CEM Tuliram Ronghang lapen ke development in charge atum aphan an itum pachini kangtung pensi pini lapuson rally pamanponlo. Nelitum pini amei pamanpon lake komatne aphan kesorsarji ba komatne aphan keroji pu aphan ta kali. Lapen nelitum komatne political against ta kali, lapen komatne political abe kedun lapu ta kali. Nelitum political ahin pen ta kali, lapen ke organization ahin pen ta kali. Nelitum lake rong arat. Nelitum kachingthurdedet, lapen nelitum aphan kedamtang apor an pen sitame thangnat ta kelongledet, ba kachingthurdun un-edet apirthe pensi nelitum pini labangso a-rally dengponlo. Lasi itum kadokave sitame paklar ingtung. De lake nelitum komatne aphan kesorsarji pu. Pini labangso armu kachejeng mate peace demonstration rally kepamanpon ke majok aparty pen le laso asai keklempon kali. Rong arat atum pen chingrumpet pensi pini laso a-rally kepadopon pusi Vicky Ronghang pen Divinson Bey lapen rong arat atum pen klardak pen pherangke athengno ningjepon. Rum pen lapen ahiring tangrak pen itum kachesong nangkok lahelo. 70 years lo itum dak Karbi Anglong Autonomous Council, Council lo inut pen tame, but actively MAC election PLO itum. Tame man tame je Borpung Tarapung lapen dak Saruti Borlangso kedam atovar ta mesense. Number isi lalo patta ave. Number hini ke lalo non tame dolong avelang, tovar avelang. So pen pusi pini itum kachetong, pini kachesong lake kecheng si lang. Lasi itum abangke non batai ke pun soi, itum dak chesong si non next month itum Semsonsing Ingti apran. Lapen pini ke itum kedo chelo le pin ta si itum. Over phone ta avelo, net avelo ta chethan putru ta si itum. Amoni, amoni lan pini kachetong. KPLT atum ta kadokave ta haladak nelitum inglong adim kelang atum ke ahem aso si pinchong detlo. Pini sang nangji puno, vo nangji, lapen chenglok asontin nelitum si hadak ke mane un-an ke karchak dun nanglo. Nelitum ke halaso ke kachere nang ke asontin nelitum kaphere nang. Police le bang nang nelitum rong aso ke aso ta nelitum ke adai do. Lapen alangtum alang dia nelitum adai do. La-an nelitum kesung chechak nangdet. Alangtum ajoine nelitum rong arat atum police arideng konane areng iso ta dolo. La-an nelitum phodet sitame nelitum aphan pini latum alanglitum lamsam la lamdon kachetong along nelitum hadak inglong arat thangnat ta ave. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.